Angin bertiup lembut, ampe nyerep di badan. Mata panjang ngelongok ke depan. Keingetan almarhum babe waktu ngopi di pelataran, ditemenin sepiring kue talam udang. Di balai bambu samping rumeh, nya asik nampi beras. Bocah-bocah tumplek main di kebon jambu klutuk, belari, telanjang dade, tanpa beban. Sementara si engkong berdua temennya kagak begeming di pojokan rumeh, ngerapiin kepis sembari nganyam jale. Matahari udah balik ngumpet di balik ketek langit. Entu masih di balai bambu samping rumeh. Nyak mulai beberes sambil ngerapiin kembennya yang mulai melorot. Bocah-bocah belingsatan di udak-udak engkong biar pada mandi. Oi, udah waktunya lu kejar akhirat lu. Begitu kata engkong. Di balai bambu samping rumeh, matahari mingkinan kelelep. Jangkrik udah mulai nyanyi bersautan sama suara kalam ilahi. Di dalam rumeh, engkong dengan gagah ngebimbing anak cucunya menuju akhirat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.